Cucianku guys, 2 jam baru selesai cucian guys. Tuh banyak betul cuciannya. Tuh banyak sekali cuciannya nih. Cucian semua. Pokoknya dari depan sampai belakang cucian numpuk. Ini tadi 2 jam. 2 jam ya cucian semuanya ini. Ya teh bayangkan. Cucian pakai tangan aja ini, nggak pakai mesin. Bayangkan nih. Woi. Tuh, apa pegal enggak tangan? Tuh, untung masih kuat tangannya guys ya. Cuciannya cuman pakai tangan, nggak pakai mesin, masih cucian murni.